Hola Fisiolivers, ¿tienes bruxismo? El día de hoy te enseñaré cómo relajar el macetero. Vas a poner tu mano en esta posición y con este movimiento circular vas a usarlo en ambos sentidos, permitiendo que se relaje un poco la musculatura. Ahora con estos dos dedos vas a ponerlo en la apófisis que aparece o que sientes como un huesito y vas a tratar de abrir la boca y vuelves a cerrar. Espero te funcione.